Ламазан хӀуттуш шен хьалха хӀума йиллар наха тесна дитан суннат ду. Салам-маршалла ду хьоьга, лераме ваша. Хьуна а хуьлда АллахӀера маршалла. Ахь ламаз деш гинера суна хьалха йиллина хӀума а йоцуш. Ламазан хӀуттуш хьалха хӀума йилла езаш ю. Ламаз деш хьалха йиллина хӀума хилар имаман я цхьалха ламаз дешчун, иза вай элчан суннат ду. ХӀара суннат массарна а ду, некъахо велахь а, я шен цӀахь велахь а. Иштта башхалла яц, суннат ламаз делахь а, я фард ламаз делахь а, я хьалхаш цхьаъ валарах тешам белахь а, я кхерам белахь а. Делан элчано омру дина и хӀума йила аьлла. Элчано ша лелош а хилла иза. Делан элчано аьлла шен хьадисехь: ламазан хӀуттуш шен хьалха хӀума юьллийла цо, цунна герга а хуьлийла иза. Делан элчано юьллура ша ламазан хӀуттуш хенахь шен хьалха сутратан шен жима Ӏаса, цхьамзах тера йолуш йолу. Имаман тӀаьхьахӀоьттинчо йила езий шен хьалха хӀума? Имаман тӀаьхьахӀоьттина волчун суннат дац шен хьалха хӀума йиллар. Башхалла яц, имаман тӀехьа хӀоьттина велахь, я цунна юххе хӀоьттина велахь а. Имамо шен хьалха йиллинарг тӀаьхьахӀоьттинчунна а кхачам беш ю. Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьхьахӀиттина ламазаш дора асхьабаш, шайна хьалха йиллина хӀумма а йоцуш. Цо гойту, тӀаьхьахӀиттинчарна хьалхаш чекхваларо зе деш ца хилар. Делахь, царна а хьалхаш ца валар гӀоле-м ду, церан ойла ламазах дӀа ца хьовзорхьама. Хьалха хӀума йилларах пайда хӀун бу? Цуьнан пайданашеха Делера салам-маршалла хуьлда элчан омрун муьтӀахь хилар, цуьнан тӀаьхьавазар ду. Ламаз дешчо эцу хӀуманал дехьа долчух шен бӀаьрса лардар ду. Къаьстина и хӀума йоккха елахь, шел дехьа дерг гуш доцуш. Ламазан ойла тӀеяхийтарна тӀехь гӀо а хир ду цунна цунах. Иштта ша йиллина хӀуманел сехьаш чекхволуш верг сацо аьтто а хир бу цуьнан. Иштта цхьаъ чекхваларо ламазан ял эшайо, цул сов и ламаз доха а до. Иштта чекхволуш волчунна а само хир ю цунах, ткъа цо шена къа а латор дац цигахь чекх а ваьлла. Хьалха юьллучу хӀуманан барам мел хила беза? Элчан хьадисехь деана: шух цхьаъ ламазан хӀоьттича, шен хьалха йиллина, шен говран тӀе юьллуш йолу нуьйран тӀера цхьа кусок дечиг йолуша, цо терго ма йойла цул дехьаш чекхволуш волчунна. Ӏеламнехан барт хилла, ламазан хӀутташ волчун мегар ду сутрат дина лаца муьлхха хӀума, пен белахь а, я богӀум, я гӀант, иштта кхиерг а. И сутратан юьллуш йолу хӀума мел улле йила езаш ю? Суннат ду ламазан хӀутташ волчунний, сутратан йиллина хӀуманийн юккъехь болу меттиган барам хилар паргӀат рукуӀ, сужуд даллал меттиг. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: сутратан хӀума а йиллина ламаз деш верг, герга хуьлийла иза шен сутратан. Ламаз деш волчо шен хьалха хӀума йиллина ца хилча, цунна хьалхаш вала мегий? Ца мега. ШарӀо чӀогӀа кхераме дийцина и хьал. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: ламазехь волчун хьалхаш валарна шен хуьлуш дерг хаахьара, хьалхаш волчул а гӀоле ма дара цунна 40 хӀоьттина латтар. Хьадис дийцинчо аьлла, шен дага ца догӀу, 40 дийнахь элира те элчано, я 40 баттахь, я 40 шарахь. Амма нагахь санна ламаз деш волчо шен хьалха йиллина сутратан хӀумма а яцахьа, сужудан корта буьллучу меттиге кхаччалц ду цуьнан дазо. Цул дехьаш чекхволуш верг сацо бакъо яц цуьнан, ткъа цуьнан дозанел сехьаш чекхвала мегар а ду кхечунна. Баракаллаху фик. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна. Амин. Хьуна а бойла АллахӀо диканца бекхам.